Dungkek aphan Usor Beka, Langbong aphan Pani Bhai, Ingki Peban aphan Purana Kapur Puk, Phakphule aphan Gahori Borton, Langjang Sarpi aphan Pani Humai Buri, Phelang Lule aphan Kher Okora Nohoi, Amo Vangve aphan Uthuni Ahanai, Ok-ak aphan Mangkho Mangkha, Pejo Alang aphan Aste Pani, Phikangnek aphan Buri Haha pu haihui. Kardom, aphrangsi neli YouTube channel nangkelangdunver lapen Karbi Anglong arat aphan nanglitum asapso apor nangchipidunpo pusi ning chethelo. Lasi pader depin pen pangcheng pon iklonang, kardom. Pini neli kethan ponji lake Karbi Funny News pu, lasi nanglitum ning arong pen nang-arjudunpo pusi ning chethelo. Lasi neli birta thanbang Katharpo Vlogs Ingti Sangho, non birta abang le pangcheng pon thulonang. Non malom sarpimar lapen sarmar kangbo ahut amek kave apherangke kethekdun long ateng ke, kekatdun ahut mate kangbo dundun ahut pe atilup isi isi ta cheponpe. Lapen kedam ta damrap chomche si tovar ebeng lote gaip chok titi, lasi madu ta thekdun longledet titilo pusi amek kave apherangke pen birta ripdun long. Lapen adunthu abirta abangke kekatdun verver asarpimar atum aphan ano kangthong apherangke karjudun ahut nangkepachinidun ateng ke, netum Karbi Anglong asarpimar atum kopi apotsi katdun aret titima pulote lake world record along emen kachibidun longji aphansi nelitum ke ke-em, lasi nahok penoi katdun longvek nangpo. Kekatdun lote ning ingsampiklo, pirthe alam ta ayat ta chininelo. Jo hoga dekha jayega pu pusi ano kangthong apherangke pen birta ripdun long pusi nangthan pachinilo. Lapen adunthu abirta abangke pathu kedamtang achiklo e-ong Himanta kevang ahut Karbi Anglong School asai hem along non kahumri dam along inut lo charli a-osomar aphan karju alamthe thakdun thekthedet ajok e-ong Himanta aning ke-oi amat Karbi a-school inghap lappo pusi alangli ningje tekang pusi Karbi Funny News along birta nangpale. Lapen adunthu abirta abangke iphu Narendra Modi Karbi Anglong kevang ahut Karbi Anglong chongthui chobai asong pen Narendra Modi aphan karju, kopi apotsi Karbi Anglong state nangpipedetlo pu karju ahut iphu Modi nangkethakdun ke lapu henlo. Nangtum matha chepasungri, chonghong chepaningdingnon. Mo nangkepilote state chot kali, international si nangpipinpo, lasi masap ta matha chepasungri pusi iphu Modi nangthan pachini tekang puta birta ripdun long. Lapen kejutsi abirta ke lapu helo, Karbi kethek kacheharlek lapen kere parlin atum nangkethan ateng ke non Karbi Anglong arlo kengsang parok mohong asosi nangplengsetlo. Lapen latum pen kachingki kachethan thekji aphan bang alam pen kachingkidun thekji kenangsot kali pulote mo chekathu lappo, lasi kacharlidun lapen chethan chepare alamthe ke lahai hai henlo. Dungkek aphan Usor Beka, Langbong aphan Pani Bhai, Ingki Peban aphan Purana Kapur Puk, Phakphule aphan Gahori Borton, Langjang Sarpi aphan Pani Humai Buri, Phelang Lule aphan Kher Okora Nohoi, Amo Vangve aphan Uthuni Ahanai, Ok-ak aphan Mangkho Mangkha, Pejo Alang aphan Aste Pani, Phikangnek aphan Buri Haha pu haihui alam theklote keche aso atum pen chingki chethandun thek pamepo. Anke chekat kelo Karbi Anglong si dothippo puta birta nangpale. Lasi pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, ako la-an sose jumesen jumesen abirta arju longverji aphan nanglitum labangso a-YouTube channel aphan subscribe po lapen nang support dunverpo pusi ning chethelo. Lasi kadokave ta dome thakme, kardom.